Bienvenidos a otro video de tu canal Tip de mantenimiento. En este día les traigo un tutorial de cómo hacerle la reparación a una secadora. Está dando el problema que no está secando. Este es de la marca Kenmore, de la serie número 80. Es la misma de la Whirlpool. Así que acá les voy a presentar el problema que está ocasionando que no está calentando y está haciendo un ruido interno. Así que vamos a desarmarla y les voy a explicar paso a paso cómo poder llegar hasta el problema que está presentando esta máquina. Así que mis amigos, acá les voy a poner la máquina en marcha para que ustedes escuchen el ruido que hace. Así que como miran a mis amigos, este es el ruido interno que está haciendo, como que alguna parte de la máquina interna se ha aflojado o se ha salido de su eje o algo. Vamos a ver qué es lo que está provocando ese ruido y a la misma vez trataremos de solucionar el problema por qué no está calentando. Así que vamos a proceder al desarmado para que ustedes miren cómo vamos a proceder a la reparación. Así que mis amigos, sin más preámbulos, vámonos al tutorial. Vamos a levantar esta tapa para comenzar lo que es el desmontaje de todas las partes. El primer paso va a ser quitar la tapadera donde junta todo lo que es el link, y tenemos dos tornillos. Vamos a quitarlos. Les voy a acercar la cámara para que ustedes miren más de cerca los tornillos que vamos a quitar. Ahí está uno y el otro. Los vamos a quitar con un desarmador Phillips para comenzar lo que es el desarmado de esta máquina secadora. Acá vamos a proceder a abrirla y la encenderé para ver dónde es el ruido que está ocasionando esta máquina. Vamos a ver, abrimos y es en la parte de abajo, así que la tendremos que desarmar toda. Así que aquí vamos a pararla para proceder lo que es el desarmado. Acá quitaremos dos tornillos. Tenemos uno en cada extremo, así que los vamos a quitar para poder quitar la tapadera de enfrente y desconectaremos la puerta, ¿verdad? Ok, mis amigos, antes de comenzar a trabajar en la máquina vamos a apagar el breaker, ¿verdad? O la corriente. Este es el cable, es el que activa a la secadora. Este le manda la señal al botón de start o de inicio.
Ya, si la puerta está abierta, no echa a andar la máquina, así que tiene que cerrarse para que eche a andar la máquina. Agarraremos lo que es el tambor de la máquina. Ahí tiene un orificio para poder sacar la puerta, ¿verdad? Y asegurarnos que esté desconectado para no dañar el sensor. Ok, como podemos ver acá, quitamos la tapa y vamos a proceder a poner un soporte en la parte de abajo en el tambor para poder enseñarles cómo está la banda ubicada en la parte de abajo con el motor para que podamos sacar el tambor, ¿verdad? Como podemos ver, me voy a ir a la parte de abajo. Yo puse un soporte en la parte de abajo, una cajita. Ya ustedes pueden poner lo que tengan a la mano, ¿verdad? Para poder sostener el tambor si están trabajando solos, ¿verdad? Como podemos ver, aquí está el motor, el que hace girar el tambor, y acá les muestro cómo va la banda, ¿ya? Para que ustedes tengan una idea cómo ponerla y quitarla, ¿ya? Al mismo tiempo. Así que en estos momentos vamos a proceder a desinstalar lo que es la banda. Ok, ya una vez la hemos quitado, vamos a sacar el tambor para poder poner en marcha la máquina y ver dónde está haciendo el ruido, ¿verdad? Ok, ya una vez hemos quitado todas las partes internas, tanto el tambor como la tapadera. Acá tenemos el tambor y hay que verificar que el motor esté girando y que no esté en mal estado, ¿ya? Lo estamos girando para ver que tenga buen funcionamiento y al parecer está bien, ¿verdad? Tenemos también estas rueditas, que es donde va sentado el tambor para que este pueda girar, ¿verdad? Tenemos esta otra del otro extremo y hay que asegurarnos que estén en su eje correcto, ¿verdad? En su posición correcta. Como podemos ver, esta tiene bien sus pines y todo. Esta, pues por lo regular debe ser movible, ya que el tambor tiene una posición, un canal donde va sentada la llantita, y aquí tenemos el ventilador, vea, es el que saca el aire caliente de la máquina. En veces cuando el ventilador se ha zafado, vea, es el motivo de que las secadoras no secan, ¿verdad? Así que vamos a quitar lo que son estas abrazaderas del motor para ver cuál es el problema que estamos teniendo.
Vamos a quitar esta abrazadera de la parte de atrás para poder ver si el ventilador se ha zafado o si podemos ver si es otro problema el que está afectando, de que la secadora no está secando y a la misma vez está provocando el ruido, ¿verdad? Ok, como podemos ver, aquí ya hemos quitado la abrazadera y vamos a girar el motor para ver si el ventilador se ha zafado. Y como podemos ver, hemos acertado, giramos el motor y no gira el ventilador. Entonces eso nos da el primer motivo. Vea, hemos encontrado el problema, por qué no está secando. Ese debe de girar, ¿verdad? Al momento de girar el motor, ¿verdad? Así que ahorita lo vamos a colocar bien, vamos a quitar el motor para ver si la parte de la rosca si está en perfectas condiciones o si vamos a tener que cambiar el ventilador. Y también hemos encontrado el problema de que el ruido que hace es debido a que el ventilador está girando y está topando en lo que es la lámina de la parte trasera de lo que es la máquina. Así que vamos a tratar la manera de chequear que todas las partes estén en buen estado antes de seguir con la reparación. Ok, como podemos ver acá, hemos extraído el motor y vamos a chequear en la parte interna de lo que es el ventilador si la rosca está en perfectas condiciones. Vamos a poner la lámpara. Voy a tratar la manera que ustedes traten de ver, ¿verdad? Que esté bien la parte de dentro, pero yo me aseguraré, ¿verdad?, de que esté bien la rosca. Se me hace un poco difícil por la oscuridad, ¿verdad?, pero sí está en buenas condiciones. Así que vamos a proceder a instalar el motor de nuevo para atrás y vamos a tratar de hacer un poco hacia el frente el ventilador para que este se enrosque con el motor, ¿verdad? Como podemos ver, ahí va enroscándose. Así que ya una vez ya lo tengamos enroscado con el motor, procederemos a apretarlo completamente. Como podemos observar, ya el ventilador está girando junto con el motor y hemos reparado el problema de esta secadora, ¿verdad? Así que nos aseguramos de que quede bien apretado lo que es el ventilador con el motor. Lo vamos a tratar de chequear de nuevo para que no tengamos otra vez el mismo problema. Este tipo de secadora dan este tipo de problemas ya que de tanto uso el ventilador se va aflojando, ¿verdad? Así que vamos a conectar lo que es las partes eléctricas y procederemos a conectar de nuevo lo que es el tambor y la banda en el motor, ¿verdad? Así que mis amigos, vamos a ir haciendo esto paso por paso. Pondremos lo que son estas abrazaderas en el motor para que quede bien asegurado tanto delantero como en la parte trasera, ¿verdad? En estos momentos procederemos a poner lo que es
el otro rodo, ¿verdad? El que va con la banda. Este tiene diferentes posiciones. Por si el motor llegara a ser un poco más grande, este lo podemos cambiar de posición, ¿verdad? Así que ahorita vamos a proceder a poner lo que es el tambor junto con el motor. Como podemos observar, acá vamos a poner en estos rodos de ahí el tambor para que quede en su posición correcta y gire sin ninguna obstrucción, ¿verdad? Ok, en estos momentos pasaremos la banda por abajo del rodo y le haremos con fuerza hacia atrás y lo haremos llegar hasta donde está el eje del motor. Ya una vez lo hemos puesto, vamos a poner la tapa de enfrente para poder poner en marcha la secadora y chequear de que esté trabajando a la perfección. Ya que hemos puesto los dos tornillos de la puerta, conectaremos lo que son los cables del sensor de la puerta para poder bajar la tapa y colocar lo que es el filtro donde te tiene todo lo que es el link, ¿verdad?, de la máquina. Así que vamos a proceder a finalizar lo que es la instalación de esto, ¿verdad? Así que mis amigos, chequeamos que esté bien la banda antes de todo y vamos a proceder a poner en marcha la máquina. Bueno, mis amigos, espero les haya servido este tutorial para cómo ustedes pueden reparar ustedes mismos en su casa una secadora. Les invito a que se suscriban a mi canal de TIC de mantenimiento. No olviden activar la campanita para que reciban las notificaciones de todos los nuevos videos que estaremos subiendo en esta plataforma. Así que mis amigos, nos vemos en el próximo video.